Үтүө күнүнэн! Педагог уонна аҕа сүбэһит сылыгар аналлаах биэриибитин саҕалыыбыт уонна бүгүҥҥү ыалдьыттарбынан буолаллар омук тылын учууталлара, педагогическай үлэ бэтэрээнэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, улуус үөрэҕириитигэр кылаатын иһин бэлиэ хаһаайката, икки төгүл учитель ученических признаний бэлиэ Герой Попов аатынан персональнай премия лауреаттара Дарья Аркадьевна Степанова уонна эдэр кэскиллээх бастакы категориялаах учуутал Лена Николаевна Готовцева. Үтүө күнүнэн! Үтүө күн. Онно дьэ бүгүҥҥү кэпсэтиибитин саҕалыахха. Бастатан туран, бүгүҥҥү пионерия күнүнэн эҕэрдэлиибин. Дарья Аркадьевна Октябренок, пионер, комсомол суолун ааспыт киһи буолла. Оннук буолла. Махтал эйигин эмиэ. Ону биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит, бу урукку диэххэ да, бэйэҕит үөрэммит таһылларгытыгар уонна үлэҕитин саҕалаабыт кэмнэргитигэр даҕаны үөрэх эйгэтигэр уларыйыылар, үлэлиир учууталга даҕаны үчүгэй да уустук да өрүттэр баалларын, сайдыы үөрэх ирдэбиллэрин тустарын кэпсэтиэхпит. Ол иннинэ, баһаалыста, кылгастык бэйэҕит тускутунан билиһиннэрин эрэ хас сыллаахха оскуоланы бүтэрэн, үөрэҕи бүтэрэн, үлэҕитин саҕалаабыккыт туһунан. Мария Аркадьевна, баһаалыста. Мин оттон 1976 сыллаахха бу бэйэм үөрэммит оскуолабын бүтэрэммин, Саха государственнай университетыгар омук тылын факультетыгар киирбитим. Оскуолаҕа киирэрбитэ биһи бастакы учууталбытынан Антипина Мария Дмитриевна диэн наһаа үчүгэй учуутал үөрэммиппит. Олох биһиги бу маннык дьон буоларбытыгар олукпутун уурбут киһи кини, наар киниэхэ махтанабыт. Хомойуох иһин үс сыл эрэ үөрэппитэ, онтон ыалдьан тохтоон хаалбытыгар Аны Саха СССР үтүөлээх учуутала Шергин Иннокентий Осиповичка түбэспиппит. Онон начальнай класстарга наһаа үчүгэй учууталларга үөрэммит дьоллоохпут. Дьоллоохпун оннуттан оскуоланы бүтэрэрбитигэр Анна Осиповна Корякина бүтэттэрбитэ, химия учуутала. Омук тылыгар буоллаҕына, дьиктитэ диэн биһиги бэһис кылааска таххарбытыгар Төхтүр оскуолатыгар французскай тыл киирбитэ. Аны Елена Денисовна Нелунова диэн наһаа кырасыабай эп-эдэр учуутал кэлбитэ. Ону биһиги буолан икки бэһистэрбит аалар-былар параллельно биэһэн хас эрэ оҕо этибит дьэ, биэһэн алта точно баара. Ону группаларга хайытаннар биһи французский группаҕа түһэн хааллыбыт. Учууталбыт да кыраһыабай эдэр эбит, үчүгэй эбит, аны французскай ким да үөрэтэ илик буолан интэриэс олох улахан. Ол иһин наһаа үчүгэйдик үөрэппиппит, Полина Андреевна буолан немецкэй үөрэтэ сылдьар. Онтон аны учууталбыт баран хаалла. Биир сыл үөрэтэн баран, онтон ыла дьааны немецкэйгэ көһөрөннөр ордук Полина Андреевна Скрыбыкинаҕа үөрэнэн, оттон билии ылан, Ол идэ оҥостон үлэлээбитим. Мин 81 сыллаахха бу университеты бүтэрэн бараммын, Герой Попов аатынан оскуолаҕа ананан үлэлии барбытым. Онтон ыла төрдүөн сыл бу 21 сыллаахха дуу учууталлар. Оҕо боо иитэн, үөрэтэн Оннук буоллааччы. Елена Николаевна. Мин 2005 сыллаахха Иван Михайлович Романов аатынан Таптыр орто оскуолатын үөрэнэн бүтэрбитим. Аан маҥнай үөрэх-билии аартыгын аартыгар сиэтэн киллэрбит маҥнайгы учууталбыт биһиэнэ Софронова Аграфена Николаевна этэ. Кини наһаа үчүгэйдик үөрэппитэ начальнай кылааска. Онтон бэһис кылааска орто сүһүөххэ тахсыбыппытын кэннэ биһи салайааччыбытынан Прасковья Григорьевна Ходулова этэ. Ол курдук 2005 сыллаахха икки кылаас буолан, 30 оҕо буолан, бары иллээх, эйэлээх, үчүгэй баайдык үөрэнэн, иллээхтик, эйэлээхтик оскуоланы бүтэрбиппит. Онтон 11 кылаас кэнниттэн тутатына Дьокуускайдааҕы педагогическай колледжка английскай тылын салаатыгар үөрэнэ киирбитим. Онно хаҥа арыллыбыта буолан? Онно уже баар этэ. Аха, баар этэ. Оскуолаҕа үөрэнэр сылларбар бу английскай тылын олус интэриэһиргээн үөрэтэн, Дарья Аркадьевна омук тылыгар, английскай тылыгар тапталы иҥэрбит учууталбынан буолар. Билин эмиэ ону идэ гынан үлэлиир. Аха, онтон колледж кэнниттэн колледжы ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрэн, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка үрдэтинэн ону бүтэрэммин билигин үлэһит буолан үлэлии сылдьабын. Бу иннинэ үлэбин Уус Алдан улууһугар Бороҕоҥҥо Мөрүтээҕи иккис нүөмэрдээх орто оскуолатыгар уонтан тахха сыл үлэлээбитим. Билигин бу төрөөбүт оскуолабар диэххэ да кэлэммин үлэлии сылдьабын. Мария Аркадьевна, манна Төхтүргэ английскай тыл киириитигэр эн бастакы үөрэппитин дии? 94 сыллаахха манна көһөн кэлбитим. Онно немецкэй тылы үөрэтэ сылдьаллар. Торуйун үксэ немецкэй тылла дии. Ити тоҕуон сылларда таахха массовай көһүү буолбут английскайга. Мин антах Герой Попа аатынан школа үлэлиир Наталья Ильинична Неустроева диэн наһаа үчүгэй завуч баара. Дьэ кини бу олох уларыйан эрэр олох. Онон дьэ английскай тыл перспективата улахан. Тем более эн иккис тылын английскай диэн факультетка иккили тылы үөрэтэбитчи. Мин немецкий уонна английский диэн дипломум оннук буолла дии, уонна переводчик диэн. Ол курдук дьэ олох уговори гынан миигин Наталья Ильинична английскайга көһөрбүтэ. Үчүгэй бачемиктар иһин булбута. Ол иһин антах уже английскайга үлэлээбит опыттаах киһи маннык элэммин дьэ иккис тылынан английскайга кэлэрбиппит. 94 сыллаахха бастаан хаалырга били учебник иһин проблемата улахан буолааччы. Ону ол 94 сыллаахха маннааҕы школа рыночная экономика диэн экспериментальный площадка буолбут этэ. Оруобуна. Ону Владимир Иннокентьевич Неустроев дьэ учебник планы булан, аҕалан, икки бэһис кылааһы иккиэннэрин сразу английскайга кэлэрин кэбиспиттэрэ. Онтон улахаттар немецкэйинэн бара турдахтара. Ордук ити 2008 сыллаахха дылы икки тылы үөрэппиппит. Немецкий, английский. Онтон кэлин барыта толору английский киирбит. Онтон полностью английский буолбута, 18 класстан киирдэҕич. Омук тылын үөрэтии орто сүһүөхтэн саҕаланар этэ дии. Онтон билигин кэлин начальный класстан саҕаланар. Иккис. Иккис класстан дии. Ити кыра түргэнник ылынар да омук тылын. Биһи үөрэнэрбит саҕана бэһис класстан үөрэппиппит. Биһигини Дарья Аркадьевна наһаа үчүгэйдик үөрэппитэ. Ол үөрэппитэ, биэрбит билиитэ биһиэхэ наһаа көмө буолбута. Бу оскуоланы бүтэрэн студенныыр сылларбытыгар. Онтон билиҥҥи оҕолору этэр буоллахха, дьэ ити араас приложениеларынан, гаджеттарынан иҥин тутталлар дии билиҥҥи оҕолор. Ол көмөтүнэн дьэ кыра маннык туох диэххэ сөбүй? Син ситиэхпин. Чаас элбэх буолла үчүгэй. Мин аан бастаан саҕалыырбар нэдиэлэ биир чаас этэ. Ол эффегэ олох кыра эбит этэ. Мин аан бастакы ыһылбар то элбэх утарсыыны көрсөммүн килэрбитим иккис класска. Олох өйдөөбөтөхтөрө үгүс дьоннор үһү. Ол нууччалыы да сатаан хаалбат оҕолор тоҕо мен английскайдаатыҥ диэн манна утарсааччылар бааллар этэ. Онтон биир чиэппэр үөрэттим. Иккис класстары. Устный была дии. Наһаа астынным бэйэм удьуолах биллэрдим диэн. Каникул кэнниттэн дьоннорум кэллилэр. Туох да суох. Ып-ыраас. Онтон кэнники дети чаастарын эбэннэр кэм уонна билин ити компьютертан, телефонтан иин көрөн оҕолор нуччалыы наһаа үчүгэй хаҥараллар дии билигин. Онон омуктуу эмиэ ордук көрө үөрэнэр буоланнар уже эффектаах буолааччы. Ити телефон туһунан эттэххэ, телефон дьоно оҕоҕо көмө дуу эбэтэр ардыгар эмиэ мэһэй дуу? Эһэ санааҕа итиннэ. Итиннэ икки өрүттээх буолуон сөп. Тоҕо диэтэргин бириэмэтэ суох наар телефон көрөр буоллахтарына үөрэхтэригэр син биир оҕустараллар. Онтон телефону именно оҕо туох курдук туттуохтаах көмөлөһөөччү курдук үөрэҕэр көмөлөһөөччү курдук туттуохтаах. Холобур, мотивациялаах оҕо бу омук тыла эмиэ олох наада диир оҕоҕо улахан көмө. Оттон мээнэ туох оннук интэриэһи оҕоҕо буохталар. Доруобуйаҕа даҕаны алдьатар элбэх буолуо. Аты мотивациялаах оҕо олох үчүгэй. Онно ити бу телефон оннуттан туохха абыраатаҕа дии били хамса бириэмэтигэр дистанционнай үөрэххэ көһөөдьүбүт онлайн үөрэххэ ол туһунан эмиэ кэпсэтиэхэйин эрэ ити төһө бу оҕо билии ыларыгар Киммилэр дьэ 19 сыллаахха билии койбут туран сүүрбэ сыллаахха кулун тутартан дистанционка баран хаалбыппын. Барыта хонун этэ. Эмискэ баайы киирии буолбута дии. Биир күн приказ таҕыста хассыҥҥа дистанционно баран хааллыбыт. Буккуллуу тэккилии да элбэх этэ. Хадди үөрэтэрбитин да бастаан үчүгэйдик хайаабатахпыт, хата били үһүс чиэппэр бүтүүтэ кулун тутартан киирбитэ дии. Ото сорох оҕолор олох үөһэ тыыммыттара быһыылаах. Били дьиэҕэр олорон эрэн үөрэнэҕин. Аны заданиен бэти тугунан дьэ зумунан киирбиппит батта. Үөрэнээччи үөрэнэр үөрэммэт үөрэммэт. Били уруок аҥара этэргэ дылы дьол бэйэҕин көрдөр ити камера иһирэйдэрин көрдөрбөттөр иҥинчэ көрүдүө сигин арааны элбэх буолар этэ. Мин лично. Ити икки сыл дистанционка үлэлээтим да үөрэнээччиттэн отдача көрө дии санаабыт. Ороҕолор. Оннук оннук этэ. Маннык очно үөрэнэр курдук ботах буолааччы. Тутан ылаҥҥын холобур биһи уонна таһаҕалар диэки курдук барытын тутан хабан көрдөхпүтүнэ астынар буолар. Оннук буолар. Онтон ону таһынан били оҕо бэйэтэ бу английскай тылын, атын предметтэрин эмиэ сөбүлээн үөрэтэр буолла, интэриэстээх буоллаҕына, бэйэтэ ити тугунан арааһынай приложениеларынан ити дистанционнай үөрэх кэмигэр биһи арааһынай платформалары туһанаммыт, приложениелары туһанаммыт итинник туохтан ситуацияттан тахса сатаабыппыт. Ити орохтор оннаттан хайҕаабыт да түгэннэрэ бар дии. Холобур, үөрэххэ бэйэтэ кыһаллар киһи, холобур, предметин ааҕа охсон баран дьиэҕэ олорон эмиэ бэйэтин сайыннаран элбэҕи ааҕар. Оҕоттон бэйэтиттэн тутулуктаах. Ити ОГЭ ЭГЭ туһунан кэпсэттэххэ, Лена Николаевна, эһиэхэ ОГЭ ЭГЭ баара да? Биһиэхэ баара. Итилэрин курдук 2 киһилаахтан эксперимент быһыытынан киирбитэ дии, биир кэлим экзамен. Биһи бүтэрэрбитигэр 2005 сыллаахха эмиэ эксперимент этэ. Оценката туохха аттестатка? Аттестатка турбат. Оннук Дарья Аркадьевна биһигинэн хааччытык бэлэмнээбитэ, бары ситиһиилээхтик туттарбыппыт. Онтон билигин уже ити аттестатка уже оруолу оонньуур. Ото бу омук тылыгар дьэ оҕону үөрэтэр төһө уустуктардааҕый? Холобур, эн биир бу төрөөбүт тылын ылынар оҕо ылынар буоллаҕа. Дьэ уонна бэйэтин төрөөбүт тылын билэр оҕо чэпчэкитик ылынан дииллэр. Ити оннук дуо? Иннэ сөпсөһөбүт. Тоҕо диэтэргин, ханнык баҕарар атын омук бэйэн төрөөбүт тылгын билэр буоллаххына, билэр киһини убаастыыллар диэн баар сөп. Ол иһин төрөөбүт тылга эмиэ улахан болҕомто ууруллуохтаах дии саныыбын. Ото хаха оҕото уже үһүс тыл буолар баллаа диэбиһиэхэ да. Хаха тыла, нуучча тыла, онтон омук тыла. Ол иһин маны үһүөннэрин тэҥҥэ дьэ оҕус тутан. Төрөөбүт тылын билэр буоллар, конечно, үчүгэйдик тыллары бартан баҕалыыр. Омук тылын үөрэппит оҕо сайдыылаах, киэҥ билиилээх, элбэх возможностаах диэххэ нууччалыы эттэххэ. Валерий Аркадьевна төһөн бэйэн өр сыл учууталлаабыт киһи буоллаҕын дии, ону бу урукку оҕону уонна билиҥҥи оҕону маннык туох уратылаахтары диэххэ дуу? Ураты бэйэ буолла. Мин ол 81 сыллаах үлэбин хааларбар учуутал бэйэтэ олох туох буолла артыыс диэн үөрэтэллэр этэ диэбиһиҥ Именно эн эрэ биэрэҕин оҕо. Оҕо айыттаатын ылар источнига буох буолла дии. Ол иһин эн тугу барытын хатыахтааххын, тугу барытын биэриэхтээххин кини эйигиттэн ылар эрэ. Оччолорго оттон биһи оннук үөртэн кэлбиппит дьэ наглядное иһин пособие оҥостууга барытын бэйэн илиинэн оҥорон полностью туох да бэлэм билигин компьютер арыйдын да барыта баар буоллааччы урут ханна бараан да ватман атылаһаҕын дьэ туох гуашь бары хуруйа үөрэммиппит эҥин гыммыппыт онон үөрэтэр этибит буолла пластинка бөҕөтлаһар этибит кассета бөҕөтлаһар этибит били омук тылын иһиттинэр диэн онтон билигин олох үчүгэй дьаһаныбын Аргылаана Павловна биһиэхэ эмиэ ийэбит тылын үөрэтэригэр Шрайбикус диэн оҥостон аҕалан сирэйбитин көрдөрөн туран диалогка үөрэтэр этэ. Эн Каана эһиги билигин оннук оҥостоҕут да эбэтэр эһигини билигин барыта готовой материал. Аха, биһигини тон биһиэнэ аныгы олох тугунан диэххэ хаамыытынан, ирдэбилинэн интернеттэн информацияны булабыт уонна түммүтүгэр тугу бириэмэ барар. Материалы холобура хомуйдубут уонна били түмэрбитигэр хайыыбыт бириэмэ барар диэххэ Онтон билигин үөрэххэ холобур аныгы технология да сайдан диэххэ да оннотон раз бу учуутал киһиэхэ методика хайыннаҕа диэбит үлэлиир бэйэтин холобур хайыннарарыгар элбэх учебнай пособиелар да бааллар бытта ити үлэ тахсылаах буоларыгар эмиэ оруоллаах буолуо Оннук. Билигин араас методика барыта бар. Арааһынай методтар бааллар. Ол ону холобура киэҥник туттар учуутал үлэтэ таһаарыылаах буолар. Оттон самообразование диэн иһин биир баар. Учуутал үөрэнэрин тухары учуутал диэн бат. Ол иһин бэйэтин билиитин постоянно хаҥатыныахтаах буоллаҕа. Олоҕу кытта тэҥҥэ барар кини. Билиҥҥи оҕолор отто тио хайдылаах оҕонор хайдылаах. Хайда учууталлар хайдылаах оҕолор бааллар билигин. Олортон эн хайаан да төһөнөн эрэ үрдүк туруктаах буоллаан Хайа баҕар вопроска Оннук олох. Ол олох таһыччы бэйэн билигин эмиэ үрдэтиниэхтээх. Мария Кадьевна элбэх оҕону выпустаах буолуохтаах ону Лена Николаевналаах хайдах кылаас этилэрий? Элбэх от түрдэн сыл устата элбэх оҕону үөрэттэҕим диибэт да. Бу Лена Николаевналаах кылаастарыгар бу икки кыыс Лена уонна Ваня Жиркова оһуоба интэриэһиргээн үөрэппиттэр. Олох кыра кылаастар. Лена буоллаҕына олимпиадаларга кыттар ахан этэ. Бэйэтэ аны хоһоон переводтуур этэ да сахалыыттан нууччалыы, ол нууччалыытыттан английскайдыы переводтаан оройуоҥҥа кыттыбыт ахан конкурстарга ону барытын миэстэлэһэр этэ. Валя Жиркова эмиэ иккиэн тутуспутунан киирэннэр ол үөрэхтэрин бүтэрэн баран иккиэн учууталлыы сылдьаллар. Атын да оҕолор эмиэ оннук. Бу Леналаах то живой класстар этилэр уопсайынан. Аҥардара немецкэй үөрэппитэ, эмиэ аҥардара английскай үөрэппиттэрэ. Английскай тылы хаҕалаан барыҥа сразу олох мин эмиэ омук тылы учуутала буоламын диэҥин баһаарыммытын. Оннук аһа. Дарья Аркадьевна бэйэтин маннык тугунан примерынан диэххэ английскай тылыгар уһуйан умсугутуулаахтык үөрэтэн билигин бу идэни баһылаан үлэлиир. Аны холобурун миэхэ параллельно хороор түбэһэн халааччы били учууталларын холбуйарга ону бу Леналаах Валяны наар мин холбуттара ыытабын. Кыра класстарга Ону школа сылдьаннар уже учуутал үлэтэ хайдаҕа эбит диэн биллэхтэрэ иһин туһалаабыта. Оннук да буолла дии. Үлэлии да кэлбиккэр бу Дарья Аркадьевна эмиэ үлэлиир даҕаны. Онон эйиэхэ наставник да быһыытынан, үөрэппит учууталын быһыытынан кини үөрэппитэ такайбыта били эн билигин бэйэн үлэҕэр туһалыыра диэн саарбаҕа буолбут. Оннук. Дарья Аркадьевна тус бэйэтин опытын уонна үөрэтэр методикатын билиитин бэйэм билигин эмиэ тутта сылдьабын диэххэ Сөп, бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабын, дьоллоох олоҕу, доруобуйаны баҕарабын. Онон бу эдэр киһиэхэ Лена Николаевнаҕа бу учуутал курдук уустук үлэҕэр өссө да үрдүк, таһаарыылаах, айымньылаах үлэни баҕарабын. Киһи баай эрэнэр Ленаттан. Түгэнинэн туһанан наставник учууталбын Дарья Аркадьевнаҕа истиҥ махталбын биллэриэхпин баҕарабын. Махтал бэйэҕэр. Күндү көрөөччүлэр, манан биэриибитин түмүктүүбүт. Чэгиэн буолун, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.